atong panahon. Daghan ang badlungon, maikog ta mo panton. Sa karaang panahon, daghan ang tarong. Kay sinanay ug tatay, mo disiplina gyud kanunay. Sikreto ni lulog lula, muna lang ihadlok ta. Sulti ni nanay tatay, bantay kay bunalan ta ka. Bi bunal bi, agay tay sakit man kana. Pagtarong mo anak, bunal kay sakit jud kana. Pagtarong, unsa na sakit ba? Tay sakit na, napiang ka ba? Ipahilot lang taka. Disiplinahon jud nato karon ang atong mga batan-on. Kay kung dili nato buyagon, maguba iyang kaugmaon. Bi bunal bi, agay tay sakit man kana. Pagtarong mo anak, bunal kay sakit jud kana. Pagtarong, bi bunal bi, agay tay sakit man kana. Pagtarong mo anak, bunal kay sakit jud kana. Kining bunal anak, dili pagpasakit. Ang imong ugma, maoy akong gihuna-huna. Kaya nga akong pagbunal, pagpadayag sa akong pagmahal. Busa pagkat-un ka, aron may ugma ka. Busa pagkat-un ka, aron may ugma ka. Pag-amping o pag-ampo